Din tayo tapnon kasta kat alalis tumanan iti panaka-proseso dagiti papapel dagiti umay agilakat ti opisina tayo sa. When actually it's very commendable ken ni Apo Mayor tayo ni Mayor James Ryan Alcid iti nagtugawak dito after 3 days. Tingamin proseso dito ket i-assess ito iti documents iti awanak pa i-assess si documents ito no ma-assess dan ipangato da iti legal office for review approval. So orayan to titoy opisina ken ni legal office a bumabade jay ket alam no dato maaket it's very normal nga medyo ada delay na at anang rod orayan tayo di aga po iti nga to nga maawatan tayo DJ because hamet lang isot ratratarenti legal office tayo. Iso nga after 3 days nga nagtugawak ditoy nakamaymaya because tekonak ni Apo Mayor nga rod ket nangi parwar iti memorandum nga DJ nga procedure ket ma-modify no de ket di maited kanyak DJ nga authority to review, to approve and release di kita dokumento dito for example di kita working permits, mayor's clearance and business permits. Iso nga makunakal alis to itatan because nakat di proseso imbes nga ni legal office ti mang review ken mang approve me as a lawyer ren adat dito mismo opisina ket inikanak iti authority ni mayor ren nga syakon iti mga ramid ta dito iso nga alis to di proseso. So, in fact no umay di kitay agala iti working permit tayo kitain lang i-pre-assess dalag di baba after few minutes iserect da kanya i-final assessment ko and then no nag-okay ako urayan na nakatugaw lang i-print di working permit nan kanya mayor clearance nan i-issue min baka less than 30 minutes by hour baka 20 minutes pumanaw di so gayat na son attorney sandan nga aguray pa iti manong altaw tapno maalada iti dokumento da. Saan yan? Kasi i-check mimet adagos. So no na-check di ba ba di pre-assessment dagos umay da ipan kanya kita ekmet no ka adagos no go i-print yun no mo na ma-i-print na dagos